السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم في ميزون. Bonjour à tous, bienvenue dans votre chaîne في ميزون. اليوم جبت لكم خبز البانير ولا خبز الفرماج بالقزبر. Aujourd'hui, je vais vous préparer la recette du pain panère ou bien le pain au fromage et à la coriandre. بلا ما نطول عليكم نتكلوا على ربي سبحانه ونروحوا قبل المقادير. Sans trop tarder, on va attaquer directement les ingrédients. 3 verres et demi de farine, 3 كيسان ونص تاع farine. 1 verre de lait tiède, كاس تاع حليب دافي. 1 demi verre d'eau tiède, نص كاس تاع ماء دافي. Une petite cuillère à café de sel, مغرفة صغيرة تاع ملح. Une demi cuillère à soupe de levure boulangère, نص مغرفة تاع عشاء تاع خمارة الخبز. Une cuillère à soupe de sucre, مغرفة كبيرة تاع سكر. Un verre de fromage râpé. Là, j'ai pris un mélange de fromage emmental, parmesan et mozzarella. كاس تاع فرماج رابي، الجبن مرابي مرحي. هنايا أنا خديت ميلونج خليط تاع 3 أجبان، موتزاريلا، parmesan et l'emmental. Après, vous pouvez utiliser n'importe quel fromage râpé que vous possédez. تقدروا تستعملوا أي fromage مرابي اللي عندكم. Un verre de coriandre, كاس تاع القزبر. Dans une terrine, في إناء نديرو on met كاس حليب دافي، un verre de lait tiède، نص كاس تاع ماء دافي، un demi verre d'eau tiède، une demi cuillère à soupe de levure boulangère، نص مغرفة تاع عشاء تاع خميرة الخبز. Une cuillère à soupe de sucre، مغرفة تاع عشاء تاع سكر. On mélange، نخلطو. الملح، le sel, on mélange. Et là, je vais rajouter doucement les 3 verres et demi de farine. دوكا نزيد بالعقل 3 كيسان ونص تاع فارينة كيما راكم تشوفوا. J'ai utilisé ce verre pour mesurer la farine. استعملت هذا الكاس باش درت به اللي عبرت به الفارينة. نخلطو، نزيد بالعقل. Je mélange. Je farine un peu, je mets sur le plan de travail et je coupe en 6 نقسم ل6 morceaux. Je coupe en 6 morceaux. N'hésitez pas à les rouler sur la farine. ما تنسوش ديروا ليهم في la farine كي يلصقوا. Je prends une assiette, je farine. نجيب تبسين ندير la farine ونحط لي بول تاوعي فوق لاسيت ونخليهم يريحوا لمدة 45 دقيقة. Je mets les boules dans une assiette et je les laisse se reposer environ 45 minutes. Et là, je prends la coriandre et je rajoute le fromage râpé et je mélange. دوكا نجيب القزبر نزيد له الفرomage râpé ونخلط كلش. بعد ما خمرت, comme vous voyez, les boules ont gonflé. Donc là, on va ramener une boule. Je farine le plan de travail.
نحل مليح بيديا من بعد نستعمل الحلال. J'aplatis bien avec mes doigts, après j'utilise le rouleau à pâtisserie. Après, je prends la farce, fromage, coriandre, j'étale. Et là, la quantité, vous faites comme vous souhaitez. نجيب la farce تاعي الحشو نحطها هكايا ولا كونتيتي ديروا واش تحبوا كيما حبيتوا تحبوا تكتروا تحبوا ديروا غير شويه. جو برون اون غولات نحكم جراره نقطع في الوسط جو كوب اي لا جونغول ودوكا نبدا ندور. ندني شويه لا farce منا باش ما تخرجليش. Je pousse un petit peu la farce avec mon doigt, avec mon pouce, pour qu'elle sorte pas. Je prends le haut du cornet et je ferme. نجبد الفوقاني تاع الكورني نغلقو. Et là, je vais aplatir l'autre côté. ودوكا نبلاطي الكوتي الاخر. Voilà, on obtient ça. Je fais pareil avec toutes les boulettes de la pâte. ندير كامل كيف كيف مع كامل الخبيزات تاعنا تاع العجينة. Et là je couvre avec un torchon propre et je laisse reposer environ 15 minutes. نغلق بطرشون بروبر ونخليه يريح حوالي 15 دقيقة. بعد 15 دقيقة après un quart d'heure je refarine le plan de travail. En tout cas, je vais essayer de les aplatir. Et là, à l'aide d'un rouleau à pâtisserie, je vais aplatir toutes mes galettes, comme vous voyez. En même temps, j'ai allumé ma plaque à feu moyen afin de les faire cuire dans une poêle. ودوكا بالحلال نحل كامل الخبيزات تاعي كيما راكم تشوفوا. في وقت واحد كنت شعلت الفورنو تاعي على نار متوسطه باش نطيبهم في المقله. جو ويل ما بوال افيك ان بانسو كوم فو فوايي. في مقله ندير الزيت ونمسحها بالبانسو كيما راكم تشوفوا. ونجيب الخبزه تاعي نحطها طيب. Et je fais cuire ma galette dans une poêle comme vous voyez. Et là, il faut tourner constamment la galette. نقعد نقلب دوكا حتى طيب كامل. N'oubliez pas de rajouter un petit peu d'huile si besoin. ما تنساوش تزيدوا شوية زيت عند الحاجة. Et là, je vais continuer à faire cuire tout le reste de mes galettes et je reviens vers vous. نكمل نطيب كامل الخبزات تاوعي ونعاود نولي لكم. Et voilà le résultat final de nos galettes. Je vous raconte pas l'odeur à la maison. هذه هي النتيجة الأخيرة تاع الخبز تاعنا. ما نحكي لكمش على الريحة اللي راهي في الدار. سي تري شو، راهو بزاف سخون كي راني نقطع فيه. Il est très bon. ما نحكي لكمش على البنة، فريمون اكسبسيونيل. هاد الخبز يوالم مليح مع الشوربة. Même si vous partez à la plage ou vous faites des pique-niques, surtout qu'il est facile à préparer sans le pétrir. نتمنى من قلبي تجربوه، بزاف بنين، سورتو في راهو جاي رمضان ان شاء الله. يامات الصيف تخرجوا بيكنيك تفطروا برا ولا تروحوا للبحر ولا غير بنين بزاف، ما ياخدش الوقت. اون بليس دو سا بلا عجين بلا دليك بلا والو. ننصحكم كامل تجربوه ان شاء الله بربي. Attendez, je vais essayer de le goûter. راني رايحه ندوقو. واو لو غو. جربوه وما تندموش. ما شاء الله، فريمون ما شاء الله. كيما نقولوا بالعاميه ينتكل وحده، شغل قاطو.
نعطيكم رونديفو ان شاء الله دون اون نوفيل فيديو. ما عليا غير نقول لكم سلام.